Assalamualaikum. Uroe nyoe lôn na di Jenewa, di Swiss. Di sinoe nakeuh kantô UN atawa kantô PBB, United Nations. Nyoe nakeuh kantô UN nyang na di Eropa. Jadi, peureulée lôn peutrang bak rakan-rakan ureuëng Aceh nyang na di nanggroe dan di Malaysia bahwa saji kantô UN nyan, kantô PBB nyan, na dua boh nyang rayeuk. Nyang phon nakeuh di New York di Amerika, dan nyang keudua nakeuh kantô nyoe nyang di Jadi, kadang na salah muphom, pakon ureuëng geutanyoe geupike kantô UN nyan nyang na di Amerika sagai. Ternyata kantô UN nyan seubeuna jih le, na padub boh. Jadi nyang utama nakeuh dua boh, keu nyang di Jenewa nyoe dan saboh teuk nyang rayeuk di Amerika. Oleh sebab nyan, deungon na media lagée nyoe lôn peutrang bak rakan-rakan supaya bék salah muphom, bah tapi geutanyoe ka na internet, ka na Facebook, ka na media sosial, ka lheueh tapeutrang le that padub goe, tapi teutap sit ureuëng salah muphom. Jadi sigoe teuk lôn peutrang bahwa saji kantô UN nyan na nyang rayeuk na dua boh, saboh di New York dan saboh teuk di Jenewa. Jadi uroe nyoe lôn deungon rakan-rakan na di Jenewa untuk mengikuti acara Minorities Forum atau Minorities Forum. Ya.